Insung Maicham, October tarik 24. A thupi: Pathian gam lualo dingte. Changtel: Korinth 1 bung 6 chang 9 leh chang 10. Tepzaw in um kiu in. Mithanghuaite, milim hote, angkawmte, mihukte, guchate, huaihapte, zukhamte, mi vaumangte leh misuamte chun Pathian gam lua pua'n au. Khawvel a changkâng zel a, thiamna a sâng zel a. Tu'hin chu thingtâng kawchawng ah pat inle khawvel le lam ah thiltung zosia i he zung zung thei tau ahi. Sakhua chuam chuam i hi ziak un, i ngaidanteu le a kibanglo in a kikhe thei ma ma hi. Mi minthang leh mithiamte ngaidan hin ei zo ma ma a, a pha a um lai in a phalo tamtak a um zel sek hi. I Bible in Pathian gam lualo ding ah a gente hile khawvel hin ei pompi lo deu hita dingin a ginchâk um hi. Khristian lak ngei a le sakhua thiampu tawh kawhuk a um a, i Pathian thu hi tawh a kikal chian ma ma ahi. Khawvel hin chu i Bible in bang a gen em ti lam sâng in mimal zalenna a koi poimaw zaw zel ta ahi. Pathian thu chun thep in um kiu in ei tia, kichangkângsak leh kipom zausaknate hi Satan thepna ahi sek a. Midangte'n bang gual in a ngai ua, bang gual in a pom uh em ti sâng in, Bible in bang gual in ei ziltil em ti hi ngaipoimaw zel ding uh ahi. I Bible châng tâklatna ah i mute hi gun tak in en in ngaitua hitiu. Zia gual mite lak ah hin ka pang kha em ti kidong chian hitiu. Midang in a gen mam gual zel ah hin i Pathian hin ngaitam dingin a taksang umlo ahi. Ama chun midangte gendan leh mudan a patte lo in a thu ei piak a pat hin ei te ngei ding ahi ngal a. Khawvel ah hin chu midangte pom thei ding ah kigenfel leh kigen thei chin a um sek a. I Lalpau ma ah hin, i Lalpau ma ahileh vang kigen thiam thei hitalo ding ahi. Ziaziakchun, Pathian thu in Pathian gam lualo ding a gente lak ah i pan khâk ahi chun, tu ma ma hin kisiampha'n, zia thilte hi nusia ah Pathian doidan ah i um a poimaw hi.